Komisaun F parlamentár halo audiénsia ho Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun kona-ba relatóriu petisaun husi Asosiasaun Defisiente nian, ne'ebé konsidera insultu ba defisiénsia sira ho liafuan invalidez. Prezidente Komisaun F, Maria Barreto Gorumali hateten, husi petisaun ne'e, Komisaun F analiza katak petisaun refere la preenxe rekizitu, tanba Parlamentu Nasionál iha ona petisaun, bainhira iha petisioneer ne'ebé asinadu liu 500 ba leten. Husi relatóriu petisaun ne'ebé maka iha, Komisaun F analiza katak petisaun ne'e primeiru la preenxe rekizitus, tanba ita iha ona lei petisaun nian ne'ebé mak iha, kuandu bainhira konsidera katak ne'e petisaun, kuandu iha petisioneer ne'ebé maka asinadu iha 500 ba leten. Maibé na realidade ida-ne'e la to'o 500. Maibé bazeia ba iha lei petisaun nian, komisaun, no mós ho rejimentu Parlamentu Nasionál, Komisaun F konsidera para atu bele halo audiénsia ho petisioneer sira ne'ebé mak mai husi Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste. Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores hateten, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun mai esklarese ba Parlamentu Nasionál liga ho relatóriu ADTL nian kona-ba petisaun rua, primeiru maka liafuan invalidez, no segundu maka esklui petisaun ba ema ho defisiénsia sira. Ba ita-boot sira katak liafuan invalidez ne'e la'ós tratamentu ka insulta ema ruma. Maibé liafuan invalidez ne'e iha dekretu-lei desde governu, kuartu governu konstitusionál. Ami esplika ba Señora Prezidente Komisaun F katak liafuan invalidez ne'e liafuan portugés. Terminolojia ida-ne'e mai husi kedas desde kuartu governu iha ne'ebá, maibé la'ós nonu governu mak foin tau liafuan ida-ne'e. Para atu hatete de'it ba média katak liafuan invalidez ne'e la'ós nonu governu konstitusionál mak tau, maibé liafuan ne'e mai husi kuartu governu konstitusionál. Segundu, atu mós esplika ba média katak tanbasá maka lei ne'e atu hatete ema labele simu orsamentu dala rua. Ida, pensaun ba maluk defisiente ka maluk funsionáriu ka maluk sé de'it, wainhira simu osan dala rua, la'ós ministériu mak esklui, maibé sistema rasik mak esklui rasik. Klaru ona? Ida-ne'e de'it, hatete ida-ne'e de'it. Ai, ita de'it. Governante ne'e haktuir, karik ADTL iha inisiativa atu elimina liafuan invalidez, tanba konsidera liafuan ne'e insultu. Entaun husu ba Parlamentu Nasionál bele altera lei foun, tanba liafuan refere la'ós foin mosu iha governasaun dasia, maibé antes ona iha dekretu-lei kuartu governu konstitusionál mosu durante tinan naruk ona. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.